Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis tuleb meil juttu pöördkehast, mille nimi on koonus. Koonus tekib täisnurkse kolmnurga pöörlemisel ümber ühe kaateti. Ja kui me vaatame nüüd sellist täisnurkse kolmnurka, mille ma hetkel siin ära viirutan, näete, viirutan ühe täisnurkse kolmnurga, ja kui me paneme selle täisnurkse kolmnurga pöörlema ümber pikema kaateti praegusel juhul joonisel, siis tekib meil, näete, selline pöördkeha. Ja selle pöördkeha nimi on siis koonus. Loomulikult me võime selle täisnurkse kolmnurga panna siis ka pöörlema ümber teise kaateti. Sel juhul tekib ka koonus. Nüüd see täisnurkse kolmnurga kaatet on siis selle koonuse kõrguseks, nii et tähistan tähega H. Siia tekib koonuse põhja läbimõõt, ehk siis 2 raadiust. Ning koonuse moodustaja. Nii et näete, koonuse puhul on meil tegemist siis 3 suurusega. Koonuse kõrgus, see on siis võetud ristlõik põhja keskpunktis kuni koonuse tipuni. Siis koonuse põhja raadius, see on siis põhjaks oleva ringi raadius, ning koonuse moodustaja. Paljude ülesannete puhul me tegelikult ei vaja üldse ruumilist joonist, ehk siis sellist joonist nagu on praegu siin. Ja sel juhul me ajame läbi natuke lihtsama joonisega ning joonestame ainult koonuse telglõike. Koonuse telglõige tekib niiviisi, et me lõikame koonustasandiga, mis läbib koonuse tippu ja põhja diameetrit. Nii et sel juhul tekib meil siia võrdhaarne kolmnurk, näete. Siin on siis moodustaja, siin on moodustaja, siin on põhjaraadius ning koonuse kõrgus. Kui nüüd küsida, et kuidas näeb välja koonuse külgpind. Sest vaadake, silindri puhul me teame, silindri külgpinnaks on meil ristkülik. Ja koonuse puhul me kindlasti teame seda, et tema põhjaks on ring. Aga kuidas näeb välja külgpind? Ehk, mis juhtub siis, kui võtta üks koonuse kujuline keha või kooniline pind, see tähendab siis üks pind ilma põhjata. Kooniline pind. Ja lõigata mööda moodustajat lõhki ning laotada siis näiteks laua peale. Külgpinnaks tekib, näete, selline kujund, mida me nimetame siis ringi sektoriks. Nii et kui me nüüd paberist lõikaks välja sellise ringi sektori ja pööraks ta nüüd kokku, näete, ruumiliseks kujundiks, siis see osa siin annab meile täpselt, näete, põhja. Nii et põhja ümbermõõdu, näete, põhja ümbermõõd on võrdne siis selle kaare pikkusega siin. Ja need 2 lõiku on tegelikult ju moodustajad. Sellisel juhul me saaksime ühe koonuse, mis on suhteliselt väikese põhjaga, aga päris kõrge. Nüüd kui me pöörame kokku sellise ringisektori, siis sel juhul, näete, tema põhja ümbermõõt on päris pikk, nii et ühesõnaga näete, see põhi tuleb tal päris suur, aga koonuse moodustaja on siin lühike, nii et me saaksime siis suhteliselt madala koonuse, aga suure põhjaga. Nii et näete, siin tekis väikese põhjaga ja kõrge koonus. Koonuse puhul me räägime jällegi siis pindalast ja ruumalast ja kõigepealt siis põhjapindala. Kuna põhjaks on ring, siis põhjapindal on piirruut. Edasi koonuse külgpind. Seda arvutatakse valemiga piirm, pi korda r korda m. Ja kui me need 2 põhjapindala ja külgpindala kokku liidame, siis me saamegi koonuse täispindala. Nii et näete, koonuse täispindala on siis pi r ruut plus pi korda r korda m.
Ja siin me saame natukene nüüd lihtsustada, näete, kuna pi ja r on mõlemas liidetavas olemas, siis võtamegi sulgud ette pi korda r ja sulgudesse jääb r pluss m. Aga loomulikult, kui selle valemi meelde jätmine on väga tülikas, siis seda ei pea tegema. Aga peate teadma, et koonuse täispindala arvutamiseks on vaja põhjapindala ja külgpindala. Ning koonuse ruumala leitakse siis valemiga 1 kolmandik põhjapindala, nii et 1 kolmandik pi r ruut korda h. Ja üldiselt tasub meelde jätta üks väga lihtne asi, nimelt kui ruumikeha on, näete, sellise tipuga, et tal on ainult üks põhi ja teine põhi on siis kidunud punktiks, selle kohta on see kidunud punktiks, kui näete see ring, mida siit mööda kõrgus üles poole liikuda, siis kui me teeksime siin põhjaga paralleelseid lõike, et need ringid lähevad järjest väiksemaks, lõpuks siis tekib see punkt. Nii et näete selline terava tipuga keha, siis tema ruumala valemis on alati arv 1 kolmandik. Teine keha, mida me oleme juba varem vaadelnud, on ju püramiid. Püramiidi ruumala valemis on 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus, nii et näete ka 1 kolmandik. Ja rohkem valemeid meil koonusega hetkel juurde ei tule, nii et kui need valemid jäävad meelde, siis me lihtsamat ülesannete lahendamisega saame täiesti edukalt hakkama. Esimeseks ülesandeks on meil vaja arvutada siis koonuse täispindala ruumala, kui põhja läbimõõt on antud ja koonuse kõrgus on ka teada. Nii, me oleme teinud nüüd siia koonuse telglõike, märgime siis joonisele juurde koonuse kõrgus, koonuse põhjaraadius ja koonuse moodustaja. Ning paneme siis korralikult kirja ülesande andmed, nii et ka eksami töös täpselt samamoodi. Seal kipub küll olema tihti nii, et teil on juba joonis ette antud, et noh, täpselt nagu siin oli siis, et ei pea hakkama ise enam tegema. Koonuse põhja läbimõõt järelikult me paneme siis kirja, et mitte raadius, vaid diameeter on antud 12,6 sentimeetrit. Ja koonuse kõrgus on olemas. Koonuse kõrgus on 22,6 sentimeetrit. Nii, ja meie käest küsitakse siis täispindala ruumala, nii et leida täispindala tähiseks suur S tähtel indeks V ning indeks T tähendab, jah, ja ruumala on siis V. Nii et lahendus. Kõigepealt loomulikult mina soovitan teil teha niimoodi, et pange kirja siis valemid. Võibolla on need ainukesed valemid ja ainuke, mida te selle ülesande kohta teha oskate, et sel juhul siis õpetaja vähemalt näeb, et te alt valemid teata arvutada ei oska. Ehkki see variant on väga, väga vilets. Nii, kõigepealt, kui me tahame leida täispindala, siis me loomulikult peame juba teadma, et täispindala on siis põhjapindala ja külgpindala summa. Põhjapindala me leiame, näete, see on ju ring, nii et põhjaks on ring, põhjapindala ringi pindala, pi r ruut. Ja külgpindala on pi korda raadius korda moodustaja. Nii et näete, meil on nüüd need kaks komponenti siin olemas ja ruumala. Ruumala 1 kolmandik korda siis pi korda raadiuse ruut ja korda kõrgus. Nii et 1 kolmandik pi r ruut korda h ehk 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Nüüd vaatame, missugused suurused on meil olemas ja mida meil veel tarvis leida. Kuna meil on olemas diameeter, ehk põhja läbimõõt, siis me raadiuse saame kohe kätte. Raadius on
põhja läbimõõduspool. Nii et näete, põhjapindala me saame arvutada. Teen siia väikese plussmärgi, nii et sellega meil on põhimõtteliselt asi korras, on arvutamise vaev. Nüüd vaatame, kuidas ruumalaga lugu on. Kuna põhjaraadiuse saame kätte ja kõrgus on olemas, siis me saame ka ruumala välja arvutada. Natukene nutusem on lugu nüüd siin külgpindalaga, sest vaadake, siin on vaja veel leida koonuse moodustaja. Nii et järelikult me ei saa hakata veel kohe siin kõiki arvutusi tegema. Enne tuleb meil leida siis koonuse moodustaja. Ja kuidas me nüüd koonuse moodustaja leiame? Vaadake, siin telglõikel on näha, et see kolmnurk, mis see tekis, on loomulikult täisnurkne. Ja järelikult siis näete nende kolme suuruse: kõrgus, põhjaraadius ja koonuse moodustaja. Vahel loomulikult kehtib Pythagorase teoreem. Nii et näete, me saame siis kirja panna, et h ruut plus r ruut on võrdne siis moodustaja ruuduga. Ja kui ma kõrgus tean, raadius tean, loomulikult ma saan ju moodustaja ruudu leida ja saab ka moodustaja leida. Nii et näete, moodustaja pikkus järelikult on siis ruut juur h ruut plus R ruudust. Niiviisi näete, need on teatud juba antud suurused meile. No põhimõtteliselt küll raadiuse me arvutame. Nii et moodustaja pikkus siis järelikult ruut juur 22,6, võtame ruutu. Ja liidame juurde. Nüüd raadius. Raadius on pool diameetris, järelikult tuleb 6,3 ja 6,3 ruut tuleb siia. Nüüd võtke siis taskuarvuti, kui te tahate arvutusi kaasa teha, ja kui ei taha praegu teha, siis tehke pärast. Ja kui pärast ka ei taha, siis no siis ärge tehke üldse. Nii et näete, kui me nüüd võtame siin ühe arvu ruutu, teise arvu ruutu, liidame kokku ja võtame ruut juure, siis me saame tulemuseks siit 23,5 sentimeetrit. Nii et 23,5 ja mõõtühiku kirjutan siia järele siis sulgudesse. Nii et näete, meil on nüüd moodustaja pikkus ka siis leitud. Nüüd, kuna küsitakse täispindala, siis täispindala on ju näete põhjapindala ja külgpindala summa. Nii et ma võin vabalt siia kirjutada siis niiviisi, et näete täispindala täpselt nii, nagu me juba enne tegime, et liidame näete kokku πr ruut plus πrm, siis me saame π korda r võtta sulgud ette, et me ei hakka neid pindalasid eraldi välja arvutama, selleks meil mingi vajadus või mingit vajadust absoluutselt ei ole, nii et pi korda r ja r plus m ja täispindala. Võtame pi asemele 3,14, nii et 3,14 korda põhjaraadius. Põhjaraadius on meil 6,3 sentimeetrit. Ja korrutada siis näete põhjaraadius 6,3 ja liidame siis moodustaja 23,5 ja jällegi nüüd nobedate näppude voor. Ja kui me siin nüüd kokku liidame, näete, liidame need arvud siin omavahel kokku, korrutame 6,3 ja 3,14, siis me saame siin tulemuseks nüüd 589,5 ruut sentimeetrit. Ja nüüd on väike selline stopp koht siin sellepärast, et me ilmselt seda vastust niimoodi jätta ei saa. Hakkame vaatama, missuguse meil algandmed on. Näete, meil on algandmetes tüve numbreid 3 tükki. Järelikult ei ole nagu kuidagi nagu viisakas jätta nüüd vastus sellisel kujule ja kirjutame loomulikult siis vastuseks, et täispindala on 590 ruutsentimeetrit. Kuna me nüüd oleme
täispind on arvutanud, näete, ma panen siia ka väikese plussmärgi. Ma soovitan seda üldiselt teha, tähendab, et kui te olete kirjutanud leida ja siin on üsna mitu asja ja te eksami töös näiteks arvutate ühe asja ära, siis märkige siia ka näiteks, vähemalt mustandis, et teil on tehtud. Vastasel juhul, kui on vaja arvutada 3 või 4 erinevat suurust, teete arvutused ja siis, kui te siia ei märgi juurde, siis võite mõne asja jätta kogemata kahe silma vahele. Aga kui te olete harjunud tegema kuidagi teistmoodi, siis tehke täpselt nii, nagu te olete teinud, nii et ärge hakake siis midagi siin oluliselt teistmoodi tegema. Ruumala. Leiame selle koonuse ruumala 1/3 korda siis 3,14 pi. Raadius läheb ruutu, aga raadius on 6,3, nii et 6,3 ruut. Ja korda siis koonuse kõrgus on 22,6 sentimeetrit. Ja jällegi tuleb meil nüüd loomulikult siis kasutada arvuti abi, nii et näete 3,14 jagame 3-ga, korrutame siis 6,3 ruuduga ja lõpuks veel 22,6-ga. Ja tulemuseks me saame siis vähemalt arvuti, näitab meile 938,85. Ja mõõtühikuks on seekord siis kuub sentimeeter. Ja nüüd täpselt sama jutt, mis oli siis enne. Me ei saa anda vastust 5 tüve numbriga, kui meil alguses andmetes on neid 3. Nii et teeme siis näete sellise asja, et ümardame vastuse täisarvuks ja ligikaudu saame siis 939 kuupsentimeetrit. Nii et näete 939 kuupsentimeetrit on meie koonuse ruumala. Nüüd oleme välja arvutanud ka siis koonuse ruumala, näete, võime siia siis teha nüüd plussmärgi. Kontrollida ei ole meil võimalik siin enam mitte midagi. Tähendab, me võime teha ainult ühe asja, et me vaatame üle kõik arvutused, lihtsalt et seda siis taskuarvutiga kindlasti ma soovitan teha, et kui tulevad väga müstilised tulemused, et siis noh, tuleb mingi 10 000 või 20 000 kuupsentimeetrit ja te vaatate, et arvud on nii väiksed, et selline ruumala ei tohiks tulla. Siis tehke arvutused üle. Nii et me oleme lõpetanud oma arvutustega ja paneme nüüd kirja siis vastuse. Nii et ärme seda unusta, et ülesande vastus tuleb ikka kirja panna. Ja kuna püsitakse siis täispindala ruumala, siis järelikult täislausega, nii et koonuse. Ja võite loomulikult kirjutada siis ST võrdub. Panete selle arvu, mis te siin arvutamisel saate. Semikoolon või panete ja ruumala võrdub ja panete selle vastuse. Mina neid arve siia vastusesse kirjutama ei hakanud. Ja selle ülesande lahendamisega olemegi edukalt jõudnud jällegi lõpuni.